Bekkunore juju. Bekkunore juju. Hambai. Tini ang dirghokhon, dirgho bochor dhore Bharatiya Janata Party wngwi samung tangwi tini o Bidhan Sabha o ebong sara Tripura rajyo bibhinno jaga norok nukkhna Facebook, YouTube ebong bibhinno news channel o ani mung Hongso Tripura ebong Bharatiya Janata Party ni MDC ani Samunu Bidhan Sabha kendro ni sobcheye BJP ni MDC ni jotoni naikhe kwbang vote bai sobcheye besi vote o elakani borok ano kwplai khlaijak ang nauni thani o rini takhurok. Ang tini sanani naio, আমি আপনাদের কাছে আমি প্রকাশ করতে চাই, tini Maharajani netritwe, tini Tipra Motha o ang phaiwi Bharatiya Janata Party ni bibhinno netritwo rok, ang Dharmen no koyo ani list tubunani bagwi ani netritwo rokni bung sanani nangnai Dharmen Tripura no. Ani bibhinno neta rok tongo oro tini, sudu ani netritwo baiya, bibhinno dol yakagwi, ani Bharatiya Janata Party theke shuru khaiwi Congress, Communist, INP, sorry, tini Trinamool ebong CPM yakarwi tini bibhinno netritwo rok tini oro phaiwi chini dolo, tini oro phaiwi Bharatiya Janata Party theke bibhinno dol yakagwi Tipra Motha phai samil wng phaijak takhurok. Ani District President Ratish da saka, 4500 voter tabuk aro phai tongo takhurok tini. Ang tini obono lekhanani somoi kwrwi, lekhanani somoi kwrwi, গণার আমার সুযোগ নেই। আজকে আমাদের দলে প্রায় 3500 পরিবার ভারতীয় জনতা পার্টি এবং সিপিএম কংগ্রেস ছেড়ে 6500 ভোটার তিপ্রা মথা দলে যোগ দিয়েছে বন্ধু। কাজে সেখানে পরিষ্কার আজকে থেকে আমরা বুঝতে পারলাম, আমাদের এই সামনু বিধানসভা কেন্দ্রে আমাদের শম্ভুলাল বাবু পায়ের মাটি সরে গিয়েছে, আর পায়ের মাটি থাকবে না। ভারতীয় জনতা পার্টি আগামী দিনে এই বিধানসভার কেন্দ্রে যেই হোক প্রার্থী, আমরা বিপুল ভোটে গত এডিসি নির্বাচনের ন্যায় আমরা জয়যুক্ত করব বন্ধু। Chwng kwplai wngnai, chwng kwplai wngnai takhurok, Tipra Motha kwplai wngnai ei Samono Bidhan Sabha kendro o tini poriskar tini norokno sai kwlangnai. কেন ang kono saka, কেন আমি এই কথা বলছি? আমি তিপ্রা মথাতে এসে কোনো তিপ্রা মথা হয়ে, জাতির দল হয়ে কাজ করার জন্য, সম্প্রদায় করার জন্য আমি এখানে আসিনি। আমাকে গত এডিসি নির্বাচনে আমাদের চাকমা বন্ধুরা সবচেয়ে বেশি ভোটে আমাকে ভোট দিয়ে সারা ত্রিপুরা রাজ্যের ভারতীয় জনতা পার্টির 10 জন এমডিসির সবার থেকে বেশি ভোটে আমাদের চাকমা, ত্রিপুরা, পাহাড়ি, বাঙালি আমাকে ভোট দিয়ে জয়যুক্ত করে দিয়েছে বন্ধু। Ano kwplai khlaijak, tini ang dukho nango takhurok. Ano elakani borok vote rwgwi, ano samung tangnani bagwi, elakani kaham hamya, elakani unnayonni bagwi samung tangnani bagwi ano daitto rijak. Kintu Bharatiya Janata Party ni netritwo jara tongnai oro, Mondol Committee President, Bharatiya Janata Party dolno bektigoto dol porinoto khlaio tini ei Bharatiya Janata Party ni netritwo rok. Oro tini gosti ya, oneke sago Chakma bondhura, Tripura rok bai Chakma no ekta jat pat sur suri khlainani ekta sorojontro chole tongo Samunu Bidhan Sabha kendro o Bharatiya Janata Party আছে, আমরা যে ত্রিপুরা মুথাও আছে, চাকমা মুথাও আছে, আমরা সমস্ত সকল শ্রেণী জাতি গোষ্ঠী মিলে আমরা তিপ্রা মুথা হয়ে আগামী দিনে সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মহারাজার নেতৃত্বে আমরা লড়াই করব। বিশেষ করে সামনু বিধানসভা কেন্দ্রে শম্ভুলাল চাকমাকে আমরা মনোনয়ন দিতে বিসর্জন দিয়ে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টি জয়যুক্ত হব বন্ধু। Ang tini dukho nango takhurok. Ang tini dukho nango. Tini bibhinno somprodaini borok ano vote rwi kwplai khlaijak. Ang norokno ekta je kuai chara, ekta vaccine rinani porjonto, ekta injection ni rang rinani porjonto ani capacity kwrwi. Ano sago, "Hongsoda, apni olor guri thak. Olor guri thak," ai sago netara. Ki lagiya olor guri thedo? Koi, "Tui to bata pai to. Shambhu babu, tumi bata pai na? Shambhu babu, tumi bata pai na? শম্ভু বাবু, আপনি 86,000 ভাতা পান। শম্ভু বাবু, আপনি আগরতলা শহরে কি করে যে কোটি কোটি টাকা খরচ করে 1.5 কানি জায়গা ক্রয় করা হয়েছে, আজকে হংস ত্রিপুরার একটা বোলেরো গাড়ি পর্যন্ত ফাইন্যান্স নিয়ে চলে যাচ্ছে। Dukho nango takhurok, dukho nango. Tini Shambhulal Chakma bini netrite sudu Chakma rokbo tini oboya Chakma, Chakmano bonchito khlaio. Chakma, Chakmano bonchito khlaio. Onek Chakma bondhurok tini ani dolo, ani dolo tini Chakma bwswk poribar phaikha norokno sanai. Tini prai 3000 poribar aro list phaijak takhurok. 3000 ni upor poribar sudu oro ani list, poila list phaimani. Tini Chakma rok 250 family Chakma Tipra Mothao jogdan rikha bondhurok, 250 family Chakma. Tini oro phai manjakha Riyang, 3050 family sara Bidhan Sabhani bibhinno anase kanase bibhinno daittoban bororok tini 350 family, 780 vote tini Bharatiya Janata Party o vote rikha, Chakmani 560 vote tini Tipra Mothao join rikha takhurok. Aro phai manjak phaikha Debbarma voter, tini Asik Debbarmani netrite, chini oro aro onnano netrite, chini Lal Sorani netrite, Moinamani netrite, chini aro Nikhil Debbarmani netrite, chini Manikpur bazarni, chini Kholomohon Tripura, chini Monoranjan Tripura, chini Ratan Lal Nath Jubo icon, tini bini netrite, chwng tini Tripura voter, Tripura poribar phaikha, tini prai 1200, 1250 family tabuk aro phai tongo takhurok, tabuk aro phai tongo, tabuk aro phai tongo. Tini oro Bangali bondhura, Tipra Motha bole somproday, Tipra Motha bole জাত পাতের party, Tipra Motha bole communal, তাহলে আমাদের দলে আজকে কেন বাঙালি? 150 পরিবার বাঙালি আমাদের দলে। বাঙালি বন্ধুরা, আপনারা হাততালি দেন। Kaje ang tini sanani naio, ang norokni thanio koimung, Bharatiya Janata Party kuno somproday dol ya, BJP rok sago sabka sath sabka bikas, BJP rok kokhono sabka sath sabka bikas ya, BJP rok MLA bikas ni samung tango, BJP rok khud bikas ni samung tango, BJP rok jonosadharon ni bikas ni samung tangya, BJP rok kaje agami dino Tripura rajyo ni nispoti wngwi Samunu Bidhan Sabha theke suru khainai. Tripura rajyo BJP suru wngmani Samunu Bidhan Sabha, CPM rok sago, Samunu Bidhan Sabha kendro gorib elaka, kintu gorib rok socheton tongo, ar phaki rwgwi tini aro onek poribar phaini tongmani chini dolo, onek poribar phaini tongmani, aro onek poribar আসার কথা ছিল। আপনারা নিশ্চয়ই শুনেছেন, যারা বাঙালি বন্ধুরা, আমাদের এখানে মাইনরিটি সম্প্রদায় প্রায় 56 পরিবার, প্রায় 200 ভোটার আমাদের দলের আসার কথা ছিল। ওই কংগ্রেস, সরি, ওই বিজেপির ওই ভাই বাহিনী বন্ধুরা আজকে ওনাদের বাড়িতে ওনাকে অপহরণ করে রাতের আঁধারের মধ্যে লাঠি দেখিয়ে, আজকে মাংসপেশি বাহুবল দেখিয়ে ওনাদেরকে অপহরণ করে নিয়েছে। আজকে সেই অপহরণ করে কোনো কাজ হবে না। রাতের আঁধারে গাড়ি দিয়ে, বিয়ার বোতল কার্টন দিয়ে, আজকে বাংলা মদ খাবিয়ে, লাল মদ খাবিয়ে, একদিন নেশাগ্রস্ত করে আটকে রেখে রাস্তাতে ধমক দিয়ে কখনো তিপ্রা মথার আন্দোলন, তিপ্রা মথার সংগঠন রোকা যাবে না। আজকে শুধু এখানে শেষ নয় বন্ধু, tini oro bai paiya, tini poriskar norokno sanai, এখানে শেষ নয় তিপ্রা মথাতে জয়েন। আর কিছুদিনের পরে প্রত্যেকটা পঞ্চায়েতে, প্রত্যেকটা এলাকাতে, প্রত্যেকটা মহল্লায়, প্রত্যেকটা জাতি, প্রত্যেকটা সম্প্রদায় tini Bharatiya Janata Party yakagwi, CPM Congress yakagwi Tipra Motha phai tongo. Kebo atkai maya bondhu, কেউ আটকাতে পারবে না বন্ধু। ভারতীয় জনতা পার্টি প্লাতের মতো করে এই এলাকার কাজ করতে শুরু করেছে। আমাদের ওর লোকাল নেতৃত্বরা, রতনজয় কাকা থেকে শুরু করে, আমার জেলার নেতৃত্ব রতীশ দা থেকে শুরু করে, আমাদের অমল দা থেকে শুরু করে, অমল জিতু, সরি, অমল জিতু থেকে শুরু করে, আমাদের দিলীপ দা থেকে শুরু করে, সবচেয়ে বড় কথা আমাদের হলিও দা, আমাদের যুব আইকন, আমাদের দীর্ঘদিন ধরে মহারাজার সঙ্গী হিসেবে কাজ করে হলিও দাকে সামনে রেখে আমরা এই বিধানসভা কাজ করব বন্ধু। তাই আমি বেশি দীর্ঘক্ষণ আলোচনা করব না। আমার পরবর্তী বক্তা আমাদের মহারাজ এবং আমাদের মণি, জাতি জনজাতি, শুধু উপজাতিদের নয়, শুধু কংথাই বারাদের জন্য নয়, আমাদের রাজপুত্র রাজপরিবার, আপনারা নিশ্চয়ই দেখছেন, ওনাদের পূর্বপুরুষরা, আমরা পূর্বকার ত্রিপুরা রাজা বলি, যার যেই দল, যেই পরিবার মহারাজা বীর বিক্রম পরিবারের থেকে আগত, আমাদের প্রদ্যুৎ কিশোর বুবাগ্রা মহোদয় আপনাদের সামনে বিস্তারিতভাবে একদম twi hai khlaiwi chul sera বিশ্লেষণের মাধ্যমে norokno joto sai khnarnai takhurok. Ano onurodh, ang norokno onurodh khlaio, ang norok bai biswasghatok khlaiya, norok bai ang beimani khlaiya, kintu BJP beimani khlaio. BJP beimani khaimani karon bai norokni bagwi samung tangnani bagwi ang Tipra Mothao phaio takhurok. আমি আপনাদের সঙ্গে বেইমানি করিনি, আমি আপনাদের সঙ্গে বিশ্বাসঘাতকতা করিনি। আমি প্রথমে বলছি, আপনাদের বুথে আমি এমডিসি হয়েছে, আপনাদের বুথে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে যত এমডিসি রয়েছে, সবচেয়ে বেশি বুথে আমাকে ভোট দিয়ে আজকে এডিসি কাউন্সিলে পাঠিয়ে দিয়েছে আপনারা। কাজে আমি বলবো, আপনাদের কাছে আমি ঋণী, norokni oro rini, sei rin porisod khlainani bagwi tini Tipra Mothago phaio ebong BJP o tongwi norokni bagwi ang samung tangmaya takhurok. Ano maaf khlai di, oboni bagwi takhurok oneke humki rwo, oneke humki rwo, হংস ত্রিপুরা বিশ্বাসঘাতক khaikha, ওই লংতরাই মন্দিরে গিয়ে অভিশাপ করে হংস ত্রিপুরা শালি চাথুং, শালি কখনো হবে না, শালি কখনো হবে না। হংস ত্রিপুরাকে রাস্তা আটকিয়ে এখন কিছুদিনের মধ্যে হংস ত্রিপুরা স্কট চলে যাবে, কখনো কিছু wngya takhurok. Oboni bagwi ang norokno sanai, ang norokno tini sanai, kebo ta kiridi, kebo ta lisidi, kaisa kok tongo, Kokborok basa bai, শকুনের অভিশাপে গরু মরে না, nini obhisap bai Tipra Motha kiriya, thwibo thwiya, Tipra Motha aro songothon wngnai, Tipra Motha kwplai wngnai, oboni bai norokno last kok sanai, joto himbaidi takhurok, সবাই আপনারা বলবেন, আমি বলবো মহারাজা, আমাদের বুবাগ্রা ayuk lokthung, তোমরা সবাই বলবেন ayuk lokthung, বলবে তো? বলবে তো? সবাই বলবে তো? ওই পিছনে norok saya bole, joto sanai de sadi, joto sabai nai bole. Ready? One, two, three. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Pradyot Kishore ayuk lokthung. Phainai Bidhan Sabha nirbachono Samno Bidhan Sabha ni Shambhu Lal kwrwi thung. Phainai Bidhan Sabha nirbachono BJP pailang thung. Pailang thung, pailang thung. Tipra Motha ayuk lokthung. বাপ রে বাপ, ঠিক আছে।